Widya Sari dari Prodi Hukum Ekonomi Syariah. Di sini saya sebagai peserta KKNDR IAIN Kediri 2021 nomor kelompok 007. Teman-teman, apakah kalian tahu bahwa sekarang ini sedang maraknya virus COVID-19 atau yang biasa kita kenal sebagai virus corona? Virus ini dapat menyebabkan kematian bagi para penderitanya. Virus ini dapat menular melalui kontak fisik maupun dengan tidak kontak fisik. Seseorang yang telah terpapar oleh virus ini dapat menularkan virus ini kepada orang lain ketika dia sedang batuk maupun bersin. Penyebaran dari virus ini dapat dicegah dengan beberapa tindakan seperti menutup mulut ketika batuk, selalu memakai masker, dan sering mencuci tangan. Di video kali ini saya akan menjelaskan bagaimana sih etika batuk atau bersin yang benar. Teman-teman, adakah di antara kalian yang sedang batuk maupun bersin? Tahukah kalian bahwa ketika kita batuk maupun bersin, kita mengeluarkan bakteri dan virus yang berasal dari sistem pernafasan kita yang dapat menular ke orang lain. Adapun cara untuk mencegah penularan ini adalah dengan melakukan etika batuk yang benar. Saat kita sedang batuk dan bersin, jangan lupa gunakan sapu tangan maupun tisu untuk menutup hidung kita dan mulut kita ketika bersin. Segera buang tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Teman-teman, jika kalian tidak mempunyai tisu maupun sapu tangan, jangan pernah gunakan telapak tangan kita untuk menutup hidung dan mulut kita ketika bersin. Tetapi, gunakanlah kuku bagian dalam jika kalian batuk maupun bersin, seperti ini. Kita juga dapat menggunakan masker untuk menutup hidung dan mulut kita ketika kita sedang bersin. Penggunaan masker ini dapat mencegah penularan virus. Maskermu melindungiku. Teman-teman, sering-seringlah mencuci tangan kalian menggunakan air yang mengalir dengan sabun, atau kalian juga bisa menggunakan hand sanitizer. Baiklah teman-teman, itu tadi merupakan etika batuk maupun bersin dengan benar. Teman-teman, jangan lupa jaga kesehatan diri ya. Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.